Posle 200 metara skrenite desno, onda odmah skrenite desno. Posle 200 metara skrenite desno, onda odmah skrenite desno. Posle 200 metara skrenite desno, onda odmah skrenite desno. Skrenite desno, onda odmah skrenite desno. Skrenite desno, zatim skrenite levo. Posle 100 metara skrenite levo, zatim skrenite u drugu ulicu desno. Skrenite levo, zatim skrenite u drugu ulicu desno. Posle 100 metara skrenite u drugu ulicu desno, zatim skrenite